Республика КАМАЗ пӗрлешӳпе нумай ҫул ӗҫлет. Палӑртнисем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш Ене тӗрлӗ транспорт килсе ҫитрӗ. Вӗсен йышӗнче нумай вырӑнлӑ троллейбус та. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пӑхса хак пачӗ. Уҫӑ, хӑтлӑ, нумай вырӑнлӑ. Кун евӗр троллейбуссем Чӑваш Ене илсе килесшӗн. Вӗсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳреттерессине маларах та палӑртнӑччӗ-ха. Кӑвак тӗслӗ пысӑк троллейбусра 85 вырӑн. Унта сывлӑх енчен хашак ҫынсене кӳмепе вырнаҫма та меллӗрех пулӗ. Удобно. Есть кнопка вызова. Удобно сигналить, если решили выйти. И, обратите внимание, есть USB-порта для зарядки современных гаджетов. Транспорт ӗҫре еплерех пулнине икӗ-виҫӗ уйӑхра сӑнӗҫ. Тӗрӗслеве пурнӑҫлама Чӑваш транспорт управленийӗн директорӗ Андрей Васильев КАМАЗ пӗрлешӗвӗн пассажир транспорт уйрӑмӗн ертӳҫипе Самат Саттаровпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Нумай вырӑнлӑ троллейбус шаннине тӳрре кӑларсан 2024 ҫулта республика кун евӗр 132 транспорт туянасшӑн. Ҫакӑ пӗр хуларан тепӗр хулана ҫӳрекен ҫынсемшӗн ҫӑмӑллӑх туса парӗ. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.